Come klar. Und sie haben sie Mary Walker Mortenet und Joakim Ruhland, Kenneth Kallein, Monika Pedersen. Ska man få en till bil med 30 poäng då, ett och tre inledande omgångar. Joakim Ruhland. Han vant ju på Eikås den 9 april i år. Och han vant i Vitaland. Kontroll på detta hitet. Kan den köra sig ju lite in på dem, men det blir för liten ett så. Kallheim styrer seg hoved ned til alternativet. Det var snart nå da. Den evige toer snurrer seg faktisk inn, og så kommer frøken Pedersen og tar en tredjeplass. Da skal vi ha